Hi, nyob zoo txhua leej txhua tus os. Hnub no ces kuv tseem tab tom npaj xa tshuaj rau kuv tus niam tsev pab pawg nws muaj lub niag Facebook hais tias Lily Pham no na yom, Pham Lily no na. Ces tus niam tsev no nyuam qhuav los koom tes tau kuv li peb tsum nyam xwb na yom, peb tuag xwb ces hnub no nws nce li kuv npwb li 15 tsiab no ces cov no yog cov tshuaj no ntau kuv yuav mus rau ntawm tus niam tsev lawm na. Ces nej cov niam tsev phooj ywg txhua leej txhua tus leej twg muaj lub niag Facebook hais tias Pham Lily no ces nej ho mus theo dõi tshawb faib txog tus niam tsev no thiab. Nws yog tus niam tsev keeb tshaj plaws li na yom, nws yog tus niam tsev keeb tshaj plaws rau qhov hais tias no nws nyuam qhuav los koom tes nrog kuv, thaum nws nyuam qhuav los no ces nws ntshai ntshai tsam nws muag tsis tau thiab. Ces nws kuj los rub tshuaj li ib tsij tsib xwb ces kuv kuj qhia qhia nws muag no ces nws kuj ho muag tag ib tsij tsib no ces nws ho los rub tsib tsiaum, rub tsib tsiaum tag no ces tam sim no twb tsaiv heev ces nws pab rau nce rau npwb 25 tsiaum lawm na. Ces qhov no ces yog qhov 25 tsiaum uas kuv yuav xa tshuaj rau nws na yom. Kuv tseem tab tom xa tshuaj 25 tsiaum rau nws ntawm no thiab. Ces kuv tseem tab tom nyob Npu Diam na. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej muaj lub niag Facebook hais tias Pham Lily no ces nej mus tshawb faib nrhiav txog tus niam tsev ntawd thiab. Tus niam tsev ntawd nws kuj yog tus niam tsev kws muaj me nyuam mos nyob hauv tsev los yog tias peb tus me nyuam thiab nws kuj khwv tshaj plaws tab sis mas nws kuj ua tau lag luam zoo heev li na los. Ua tsaug ntau ntau rau nej os. Xa tshuaj tso na.